Pozdrav ljudi, kako ste ljudi, evo me, padala je kiša pa je mokro, opet sve, kako ste mi ljudi, nadam se da ste dobro. Neko zagi Bog čuo majka Bože vas vaše obite, naravno, želim vam sve najbolje, ovo je samo kratki video, čuo se auti, naravno. Laku noć ljudi, neka da je Bog majka Bože, pa se mi ljudi moji gledamo, ako sutra neće biti kiše, bit će videa. Laku noć, lijepo spavajte me, volim vas sve, vaš prijatelj Miro, pozdrav ljudi.